Malawi Today. Dziko lino ndiratu. Ndipo whether one likes it or not, this country belongs to Malawians. Koma mdziko muno mumakhala anthu ena ake oyipa mtima. Amene ndithu chifukwa choti apatsa mandate ndi amati basi nemene atele mundafika ndipo ineyo I'm untouchable. Nobody can tell me what to do. Zimene zizi zitiphunzitse phunziro mmene Richard Chimwendo Banda atalangikire chifukwa Richard Chimwendo Banda he will rot in jail. Milandu ya Richard Chimwendo Banda ndiyo chuluka kwambiri. Iyi attempting murder siuti ndiyo kai yayi. Richard Chimwendo Banda amatuma anyamata adzikwanje mulilongwe ndikumakhapa anthu ochita ma demonstrations, ma civil servants, ndikumafuna kuopseza anthu amene akudandaula pa zimene anthu akuziona kuti sizikuyenda bwino. Anali Richard Chimwendo Banda. Nde enawa akamabwera nkumapanga ma press briefing akuganiza kuti polisi iwopa. Polisi panopa yapatsidwa mphamvu. Even boma lanena kuti inu apolisi mukampeza munthu atavala magaga a TPP ndikulemba kuti mwana wa atati akuzunguza kapena kuzunguzani niyo apolisi mummange. Mwazoona zikuchitika kusonyeza kuti boma la TPP lapereka mphamvu ku polisi kuti do your job, and the force of which they are going to do their job. Maona, do your job. Abangadi ntchito yawo a polisi. So tisiyanitse pakati pa TPP ndi polisi. Ngakhale TPP ikulamulira boma, koma TPP si polisi ayi. So mai Jesse Kabwira akatuluka ndikumati ayi atimanga atipasa mphamvu zake ziti. Kulibe kuti niyo mudzalolwaso mboma sizizatheka. You have never won the election since 1994. You will never win election in this country. Sizizatheka ayi. Maone, palibe munthu amene anga kuvotera. Taona niniyo kulowa Shire, for example kulowa Shire. Mulibe ngakhale MP. I think also even councillor you don't have. That means telling you kuti you are finished. Anthu kukukanani ngakhale antundu wanu omwe kukukanani kuti achakwera olomuli antundu wathu koma pampando apa mukuchoka. Mafumu achichewa amene ankapanga ndale campaign kumapangira achakwera kuti ife wathu ndi yemweyo mchewa nzathuyu. Kuyiwala kuti president does not mean kuti pakhale mchewa mulomolo chani, koma pakhale munthu amene ali nkuthekera ogwira ntchito yotumikira dziko. Chifukwa upresident supanga bilongo ku mtundu ayi, umapanga bilongo ku dziko. Mafumu achichewa amene amakhala kupanga campaign kumanamiza anthu achewa triple 14 million. Since when? Kuli ononga dziko, kuli gawa dziko, kuli songoneza dziko. Ndizopesa chisoni kwambiri. Lero Richard Chimwendo Banda ali kumaula prison. Akunamizira kuti wadwala nsana. Nsana adwala liti poti mparliament amakhala bwinobwino. Ndikumayesa kuti adziyankhula mwina mwake zina zake zizikwiririka. Milandu ndiyo chuluka ya Richard Chimwendo Banda. Maumboni ndi ambiri mbiri. Richard Chimwendo Banda ngakhale Dalakadula yakudziwa kuti zimene ne ndikuzionazi ndi chifukwa cha Richard Chimwendo Banda. Izi ziliphunzitsa ngakhale achinyamata mu chipani cha DPP musalole ngakhale nduna ya mtundu wanji ikugwiriseni ntchito chifukwa odzavutika ndi inuyo. Mudzasiya mabanja anu, mudzasiyana anu pamene nduna icheza khala ili yapolo yathawa mene anathawa ya Stephen Kayuni. Lero tikumamva kuti ngati ziti zoona kuti Adauti Selemani analamaka. Excuse me, asunthakai kayali Zambia. Mwaona? So anthu amene achoti weya kugwiritsa ntchito ndiye akakugwiritsa ntchito then iwacha azizathawa iwe nkutsalira kuno kumamangidwa pati ulibe ndalama. Zimenezo achinyamata a DPP akapezeka wina aliyense ozungulira mutu musalole munkane muzirayi sizitheka because tili mu dziko loti lisinthe zinthu. Even ngakhale president wathu wa dziko lino zibana sakufuna, you can even see his face, you can even
listen to his speeches, you will see that this man is dead serious. APM sakwanga na utsubana. So if it is a low large amount of goods to children that andali, they are canning it also. Chifua and handale, they want to use us for their benefits. Agree children now. Maone, de bali na hii atipanga matemo. Maguti. Kodi ntayo panga matemo. Inali inoyo kapena imene amalamulira Richard Chimwendo Banda. Because ulamuliro wa Richard Chimwendo Banda unali wankanza. Koma amatuma nyamata adzikwanji kuti akati khabe. Ndipo IMCP akafuna matemu azitenga nawo ndazibale awo kupita kuseri. Ife setu kwanga nawo. Chimanga anthu akulandira. Mulungu akugwetsa mvula mokonmera ufumu umene Mulunguyo waukhazikitsa. Kuti ufumu woyenera kukhala ndi uwu ulamulire dziko lino. Ndi chifukwa chake lero mvula ikugwa bwino, anthu akutsala, chimanga akulandira, adzidya pamene akupita kumunda, zinthu zikuzirongosoka, dziko liziyenda bwino. Wina aliyense adzikhala moyo onena kuti ndili mu dziko lathu. So to talk of Richard Chimwendo Banda, zonena kuti akuyenera kulandira chilango chimene iye anachita, machimo amene iye anachita kuchitira mtundu wa anthu. Mundu songa mutenge nzako ndikwamponya muthumba, utamumenya kwamuyika pafupi ndi madzi, kuti ng'ona ingotuluka imukoke. Ayi, ni nkhanza zoyipa kwambiri. Simply because unapatsidwa mandate ya 5 years. Mu 5 years kuzuza anthu onse amene ali mdzikomo, amene anakuvotera. Ndikuwapha anthu ndi njala, kusowa kwa mankhwala, zintchito kusowa. Dziko ndikumafika popweteka, anthu nkumadzimangirira. Namanena kuti ndikuongola mafupa, tikuphinya chithupsa for 5 years. Tadzala mtengo umene uine ndamumbawu, chaka chamawa tidziuthirira kuti umali upene zipatso niyo mudzidya. Kuti tenga ngati ana kapena ndani ife. Lero nzanu wangu bwera, ni mtengo omwe sanadzali. Wangu yambapo within 100 days. Koma zinthu zingapo kuoneka kuti at least tibe zili bwino. Nzanu APM sanati ndi 100 days mu office. Mwayiona imeneyo. Koma you can see kuti chimanga fertilizer anthu akugula, munayika chisankho mu September cholinga anzanu akalowa mboma avutike. Kubisa sugar, lero ayirova uzidwa kuti sugar zikhala bwanji, tikulandani ma license. Okatuluka iye atapanga sugar, okuti ndithu atikwanira mpaka na nyengo ya mvula iti. Sugar anali kuti. Ndino anthu akhaza kwambiri. So you are a broken system. Imene feta chosa mboma, ndikubwezeretsa system imene imayenera kukhalira ya chipani cha DPP ndi boma la Professor Mutharika. Kuti zinthu mdzikomo zipitirire kuyenda bwino. Ndipo ine I bet you kuti zinthu mdzikomo nomwe zikhala bwino bwino. We don't need Malai Congress Party in this country anymore. We cannot have them anymore because these guys, they are talking alibe mphaso ya utsogoleri sangalamulire dziko lisizingatheka. Dziko ili limayenera kulamulidwa ndi anthu amene ali ndi humanity, komanso akudziwa kuthekera kokhala ni utsogoleri wa dziko. So we need people like Ajina Ben Piliwa, Ajina Jini Matanga, akudziwa zimene akuchita. They are fixing what was broken by Malai Congress Party. Koma they are not even going to compress breathing. They are just doing their job. Maone, tache tipire ni chito. Tasiye na TPP agwire ntchito. Maone, agwira ntchito ndithu zinthu zitheka dziko munomu. Zambiri zichitika. Mafuta ndi awa kumati bola kuti kalowa ma filling station mukuti ayi ndithu anthu akuyesetsa pang'ono kuti zinthu dziko muno zitheke. Ndipo zitheka. Zimatheka. Ena mmatiya sizitheka zinatheka. Ndizotheka. Ngone. Iya yebe musanga wine. Mwakuti zinatheka. Chifukwa zimatheka. Chiganizo tinachipanga pa 2024 pa 10 June. Munkhalango ya Chikangawa kuti enough. Simungamatipendi njala, anthu mafa mzipatala, kusowa mathandizo, ndikukapezeka kuti munthu akafeso pa ndege, imfa yosaoneka bwinobwino. Zithekatu. Enatu alowa. Katilowa mu Dubai mu, tithawa mu Dubai kabisala, tizapezekatu. Chifukwa zimatheka.